O, ydy Cyw. Mae'n bwysig dweud sori neu ymddiheurio. O, do, plwmp. Nes di ddweud sori wrth llew gyda yn do, achos nes di sefyll ar ei drodau tan dawnsio. O, do, nes di nôl cader iddo fe chwarae teg. A dwi'n meddwl falle ni di dawnsio bach yn fwy gofalus tro nesa. O, ti'n meddwl ddylen ni gael diwrnod cyfan le ni'n dweud sori drwy'r dydd, Cyw? O, ti'n iawn, Jungle. Mi fydd pobl Iddewig yn neud na heddi achos mae'n Yom Kippur, diwrnod arbennig iawn yn y calendar Iddewig. Cwestiwn da, Triog. Beth yw Yom Kippur? Wel, diwrnod lle mae pobl Iddewig yn dweud sori drwy'r dydd am bethau maen nhw wedi wneud o'i le yn ystod y flwyddyn. Fel benthyg rhywbeth heb ofyn, wneud rhywun yn drist, torri rhywbeth. Maen nhw'n mynd i'r synagog ac yn treulio amser gyda'i teuluoedd wedyn yn sôn am bethau maen nhw wedi wneud o'i le. A maen nhw hefyd weithiau yn dewis mynd heb un o'i hoff bethau, fel hoff degan neu hoff gêm drwy'r dydd. O, ti'n iawn. Byddai'n anodd iawn i ti beidio chwarae'r gitar drwy'r dydd, Bolgi. O, ac ar y diwedd, mae'r teulu i gyd yn dod at ei gilydd am bryd enfawr o fwyd. Ti'n hoffi'r syniad o Yom Kippur?